What's up guys? Perkenalan dulu pertama. Nama gua Claudius Nero. Oke, bisa dipanggil Nero. Dan gue YouTuber baru di dunia YouTube. Dan gue akan mengawali karir YouTube gue pertama-tama dengan membuat video OM TELOLET OM. Game ya. Game, bukan video YouTube orang. Oke. Kita langsung aja main ya. Siap. OM TELOLET OM. Oke, siap. Apa nih? Versus anjing. Enak lagunya ini. Lagu Jakarta ya. Anjing. Oke. Mana nih? Setting. Berisik anjing. Langsung aja. Oke, ingat nada ini. Oke, jadi kita harus suruh ingat, ulangin gitu. OM TELOLET OM. Oke. Gede banget anjing. Siap, game over. Woi. Ya. Anjing. Tadi itu om gua, oke. Langsung aja kita lanjutin lagi. Tunggu. Promosi telolet, siap. Nggak perlu nunggu gajian buat belanja cus ceki-ceki. Apa anjing? Mana nih? Oke. Oke, salah. Oke. Kayak main pianika anjir. Oke. Bisa bohong. Salah. Oke. Nah, siap. Oke. Ini bocah SD anjing. Orang tuanya mana anjing? Di pantai juga ada, tahu. Bali nih ceritanya, di Bali. Oke. Anjing. Nilai kamu cukup bagus, nonton video ini untuk melanjutkan gratis. Maksudnya? No, apa? Anjing. Apa nih? Restart. Cicak. Cipanas puncak. Baru tahu gue Cipanas kayak gitu. Kayak orang ini mulu sih. Tahu. Bosan gue, muka jelek. Anjing. Game over. Ulang. Pertamix. Oke. Pertamine. Orang Arab yang jualan. Bangke. Boom. Mampus lu. Anak bangsa. Anjing. Oke. Terus bisa. Fokus. Mampus lu, anak bangkat.
Ini anak kayaknya nggak pernah tidur anjing. Telolet mulu. Pagi siang malam anjing cari telolet.